Molweni, igama lam ndinguVusi. Mna ndinguThina. Siza kube sinihambisa kwezinye zezi-steps zokusebenza kule Funda Wande app. UThina uza kube esincedisa ukuba sibuze imibuzo efanelekileyo as sisenza ezi steps zethu. Phambi kokuba sikwenze oko, uza kuqale asibonise okanye asicacisele ngezinto ekufuneka sizazile ngeekhompyutha zethu ukuze sikwazi ukusebenza kakuhle kule app yethu. Thina, khawundixelele ndingakwenza njani oku? Mamela kaloku Vusi. Xa ndivule ikhompyutha yam ndiye ndilogine ne. Emveni koba ndilogine, but funeke ndiqale ndiqiniseke into yoba i-intanethi yam i-connected. Ukuze ke ndikwazi ukuqiniseka into yoba i-intanethi yam i-connected, funeke ndisebenzise iSIM card yakwaRain. Ukuba konke oku akusebenzi, ndiye ndicele i-instructor yam ukuba indincedise ukuba ndisetaphe ntoni kuqala ikhompyutha yam, ze ikwazi into yoba indifake kwi-intanethi. Okay. Masithi sendingenile ke ngoku. Ndingenile kwi-intanethi, iyasebenza i-intanethi yam. Ndiya njani kule app yaseFunda Wande? Jonga ke ngoku sowukwi-intanethi yakho mos, ngoba wena ushapshap. Siye ke ngoku sithi umntu makaye ku-internet browser wakhe ne. Kodwa siyakhuthaza into yoba abantu basoloko besebenzisa uGoogle Chrome, because kaloku yena uGoogle Chrome uyenza lula into yoba abantu bakwazi uaccessa okanye bakwazi ukusebenzisa uGoogle Chrome ukufumana i-app yakwaFunda Wande. Hayi, ndiyakuva mhlobo wam, icacile kakhulu. Njengokuba uThina sele sicacisele ngezinto efuneka sizazi ngeekhompyutha zethu ukuze sikwazi ukusebenzisa le Funda Wande app, makhe singeneni nzulu kwi-app siboneni ukuba isiphathele ntoni. Nanjengoko sesiyivulile ibrowser yethu, faka le link ilandelayo kwi-search bar yakho epha phezulu, ucofe u-enter. Le nto iza kuthatha iyokubeka kwiFunda Wande login page. Kule Funda Wande login page uza kufuneka ugcwalise ii-section ezimbini, i-ID section ne-password section. Kwi-ID section uzawufaka i-ID number yakho, le uzophinda uyisebenzise as i-password yakho. Emveni koko ucofa u-log in. Ukuba ndikuva kakuhle Vusi, uthi mandifake le ID ikwi-ID book number yam okanye ikwi-ID card lam? Ewe, nditsho yona kanye. Le ineenamba eziyi-13, le uzabe uyifaka apha kwi-app. Betha kwakho nje yona, ubetha u-log in wakho. Siqhube. Emveni kokuba ucofe u-log in, kula log in homepage yakho kuza kuvela iphepha le-language preference. Cofa ukukhetha ulwimi. Emveni kokuba ukhethile ulwimi, cofa ucontinue ukuqhubeka. Oku kuza kuthatha kukubeke kwiphepha le-terms and conditions. Cofa kula bhokisana incinane ukuvumelana nezi terms and conditions. Ucofe ucontinue ukuqhubeka. Emveni kokuba simcofile ucontinue wethu, this means that we've successfully logged on to the app and we are on the Funda Wande app homepage etitlishwe My Courses. Funda Wande app homepage kukho ii-course ezahlukeneyo. Ukukhetha i-course oyifunayo, ucofa u-start course oyelo okuloo bhokisi yale course uyifunayo. Emveni kokuba uyikhethile i-course yakho, uza kufumana iimodule ezahlukeneyo zaloo course. Masiqale kwimodyuli yokuqala, the introduction module. Khumbula ke, imodyuli nganye ine-arrow yayo. Cofa i-arrow yemodyuli oyikhethileyo. Siza kukhetha umodule not introduction okwangoku. Le module ine-unit enye ene-lessons ezintathu. Masiqale kwilesini yokuqala. Now that sesingenile kwilesson yethu, thatha ixesha lakho to just go through the lesson. Ukudlala ivideo, cofa ku-play. Ukuvula i-PDF, cofa ku-click on view PDF. Sebenzisa i-mouse yakho okanye i-keyboard yakho. Ukuhla unyuka kwilesini yakho. Funda imiyalelo ekule lesson ukukunceda ukuba uqonde i-app ngcono. Phaya ezantsi ekugqibeleni kwilesini yakho ukho ucontinue okhoyo. Cofa kucontinue ukuqhubekela kwilesini elandelayo. Yima ke Vusi, ukuba ndinento endiyiphosileyo ndiyakwazi ubuyela umva xa ndifuna ulungisa kwiinto sendizenzile previously? Ewe, kulula. Yenye yeento ezimnandi ngale course, uyakwazi ukuya phambili, uyakwazi nokubuyela kumva kwii-lessons osowuzenzile. Masithi mhlawumbi ulibele ukudownloada i-PDF ethile, uklika nje kule arrow iza kuthatha ikubeke kuloo lesson uyifunayo. Ukhethe loo lesson uyifunayo, ubuyele ukwazi udownloada loo PDF uyiphosileyo. Singaqhuba? Hayi, singaqhuba. Njengokuba sowunalo ulwazana ngale app, makhe sijonge eminye imizekelo. Cofa kwi-download symbol ukudownloada ii-videos okanye ii-images. Ukudownloada i-PDF, cofa ku-click to view PDF uze ucofe kwi-download button epha phezulu kwi-PDF yakho. Iza kubonisa apho uza kukhetha khona ukuseyiva le PDF yakho. Ukubuyela umva uye kwi-app yakho, khangela i-tab enelogo yeFunda Wande ucofe kuyo. Ke ngoku Vusi, ukuba le file andifuni ukuyiseyiva kwi-downloads, ikhona enye indawo endinothi ndiyikhethe ukuze ndiyiseyive kuyo ngaphandle kwe-downloads? Ewe, ungakwazi ukuyiseyiva nakweyiphi na ifolder ethandwe nguwe. Uninji lwabantu luyakwazi uyifaka kwii-documents okanye bayifake kwi-desktop, kuxhomekeke kuwe yonke loo nto. Siqhubele phambili. Kule app uza kufumana ii-exercises ezahlukeneyo. Ezi zii-exercises ezifana no-drag and drop, i-multiple choice questions, or true or false, fill in the gap, and multi-line questions. Qinisekisa ukuba uyazenza ezi exercises ngokucofa usubmit button xa ugqiba ukwenza i-exercise, ucofe ucontinue ukuqhubeka phambili. Sifikelele esiphelweni saso esi isifundo. Ndiyathemba ootishara bafunde lukhulu kakhulu kwiziteps ebezicaciswa apha. Ngoku nizawuba ngoomanqanqa ninonke nje. Nikhumbule ke bootishara, ukuba ninento enganicacelanga, nixhumane nee-facilitator zethu. UMazotsho unishiya ngolo hlobo. Enkosi.